Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kindiki easya mo nĩmesĩ mavinda. Yu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma, ya siasa yavika makakũna. Minista wa Kĩnandũ Masakũ kũtũla mũtĩ MCA ala mateũvĩtũkĩthya mĩtalatala ya maendeeo. Maraga kũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũema kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa ũla wĩkũmbĩlĩte isio kĩvathũkany'o. Na ene nthĩ kwendeka maikatũmĩke nĩ ateti kwananga mĩlati ya maendeeo ya silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kana mo ta atongoi ala me silikalĩnĩ mainamba kwambĩĩsya ũteti kana menamba kwambĩĩsya siasa? Nũkwĩtĩkĩlana na Kithure Kindiki kana atongoi ala me silikalĩnĩ mainamba kwambĩĩsya ũteti wa 2027? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakathĩĩa ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ũtongoi ũla wĩvo nĩwĩsĩ ĩvinda ya ũteti na ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Aiweta kana ĩvinda ya ũteti yavika, mo makatwaĩĩsya ũteti, ĩndĩ yu nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Stephen Mwema nĩ mũmbany'a wa maũvoo maitũ. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki easya mo ala matongoesye silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmesĩ mavinda na oyu mayĩsa kwĩkonĩa na ũteti, ĩndĩ mekĩa kĩthito kyoo kyonthe nthĩnĩ wa kũmũthũkũma mwene nthĩ kwa oyu. Sio ati tunaogopa siasa. Sisi ambao unaona, sisi ndio mafundi wa siasa. Lakini tunaelewa majira. Mwanasiasa ambaye ni amekomaa, anaelewa timing. Anajua siku ya kazi na siku ya kampeni. Anajua siku ya mwananchi na siku ya kiongozi. Si namna hiyo? Kura inapigiwa wananchi ama inapigiwa viongozi? Si ni sisi tunapigiwa, kupigiwa wananchi ama inapigiwa viongozi? Si ni sisi tunapigiwa kura? Si siku yetu itafika? Itafika huko mbele 2027. Hiyo siku haijafika. Sasa, this is not the time for politics, for campaign. Aineenea kũya Nyeri ĩsesonĩ ya kũthũima maendeeo, Kindiki ĩngĩ asya ũkwati nĩwakũnĩkĩte mũno mayosa silikalĩ kumana na mũimũ wa COVID-19, na yu maũndũ nĩmaendee kwaĩla vaa Kenya, aikũlya ene nthĩ ũkwatĩanĩa kũtetheka kuma kwĩ silikalĩ. And we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi, ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda, na tumefanya mambo ingine mingi, na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele, tutafaulu. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kuna maneno mengine tumeona imefanywa fanywa, imeanza kufanywa. Kwa sababu the first 2 years were difficult for the country. Kwa sababu COVID-19 ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo. Sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele. Kavindanĩ kau, Kindiki easya nĩwĩsĩ mũtongoi ndesa kũkenga mwene nthĩ, na ĩsakũa yĩngĩ ayasya mo kĩla meũweta nĩmekwĩka. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kĩkũyũ Kimani Ichung'wa. You must be the foolish person of this world to believe that you can shortchange the people you lead and get away with it. So we mean business. Watch this space. Tutavuruta hii maendeleo kama risasi. Itaenda mbio. Sasa uchumi umeanza kudhibitika. We will build roads. We will build our hospitals. We will provide electricity mahali haijafika. Tutajenga masoko. Tutakuwa viongozi wajinga wa mwisho kuja kuahidi mambo ambayo hayatafanyika. Na gavana ametuambia, ametuwekea mtihani. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala methĩĩtwe maitũnga kĩthito kya maendeeo na ĩtina na kũema kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ya vata mbungenĩ nĩmakosoa vanene nĩ minista mũvĩanĩ wa mwaki Bishop Joel Nzomo. Aineenea kyathĩnĩ kya kwosa mawoni kĩsionĩ kya Kaanĩ ka Katĩ, nĩwaelesya kana amemba asu ma mbunge mayaĩlĩte kwĩthĩwa me myanyanĩ ya ũtongoi nũndũ wa kũvata ene nthĩ maendeeo ma vata ta kũema kũvĩtũkĩthya kĩnandũ kya ũtw'ĩka kana kya ũtw'ĩĩka amwaitũ na amũika. Ũndũ ũyũ ovo nĩwathingile kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũkũendeea na kũthũkũma ene nthĩ vate kwĩthukĩĩsya kelele wa atongoi ta asu mekũsiĩĩa maendeeo. Daniel Mwongela na maũvoo. Bishop Doctor Joel Nzomo ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kwosana mawoni vaa Kaanĩ ka Katĩ, Kathianĩ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana ma MCA ala methĩĩtwe maisiĩa maendeeo ta kũema ũvĩtũkĩthya kĩnandũ kya Wĩkwatyo Fund na kĩla kya ũtw'ĩka amũika maĩlĩte kwĩtha mayũngama mbee wa ĩkomano, o na maĩlĩte kwĩthĩwa matongoetye ene nthĩ nũndũ wa kũema ũvĩtya mawendi ma ene nthĩ mbee. Wĩkwatyo Fund na Youth Fund, nũndũ isu ta cabinet ĩtwavĩtũkĩthisye tene vyũ, sikenengiwe va, sikinyĩwe vau mbungenĩ, na ala makinyĩie mbesa isu mbungenĩ nĩ ma Masakũ. Twaĩlĩte ũkũlya, me na nthakame ya Masakũ, meima andũ ma Masakũ nĩ kyaũ? Nũndũ mũndũ ũla ũimaa andũ moo nĩ mũoi. Anybody ũkoona kĩndũ kĩtonya ũtethya andũ, na ũimaima, wĩ mũoi, wĩ na spirit ya ũoi. Wĩkwatyo Fund, mbesa ikaloketeawa, na syaloketewa, iyĩsa ũsyoka itanatũmĩwa. Tũyũka ĩngĩ tũyĩallocate, iisyoka ikata. Nũndũ andũ asu mayaĩlĩte kũrepresent andũ ma Masakũ in the county assembly. You cannot represent the people of this county in any capacity ethĩwa ndwĩ na the interest of the people in your heart. O na ũu wĩ vo, nĩwaendeea na ũthingĩla kana ngavana wa kaunti ya Masakũ nũendee na kwĩkĩa maũndũ ma ũtetheesya amũika masomonĩ, kwaĩlya malelũ, katĩ wa maendeeo angĩ ala maendee na kwĩkwa isionĩ syonthe sya kaunti ĩno ya Masakũ. Ngavana Wavinya ĩla wookie kaunti ĩĩ aĩ na agenda. The first agenda yaĩ education. Na nthĩnĩ wa woni wa Ngavana Wavinya Ndeti wa kĩsomo, ĩla wookie vaa kaunti ya Masakũ, eethĩa kĩsomo, nũndũ kĩsomo kĩla tũnengetwe ta kaunti nĩ kĩĩ kya syana inini, ECDs. Athi ka primary school kamwe, na twaĩ nake ĩvinda yu, aiethĩa twana tũya lĩu, na kana kamwe kate na lĩu kaliĩlye tũla tũngĩ. Ka kana twamba ũkasangĩa lĩu saa isu. Na kwĩ vo vaumĩlie program ya feeding program. Nĩvo vaumĩlie syana ii ninengawe lĩu, nũndũ mĩsyĩ ndĩanene. In the same development ya kĩsomo, twathi around na ngavana athi around, wethĩa nũkwona syana ingĩ syaminie form 4, syaema ũthi university, syaema ũthi college, na vu nĩvo vaumĩlie ndoto ya MYS. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaanĩ Kathianĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani na ĩngĩ wonanĩtye wendi wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident na kyama kya UGM, David Maraga, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũemwa nĩ kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa isionĩ ila syĩkumbĩlĩtwe nĩ mũnyao vaa nthĩ ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingi kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Kitui, nĩ kana kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, Maraga nĩwaweta nthĩ ya Kenya ndĩsa kwĩkala ĩla ya Singapore, ene nthĩ mayo maendee na kũnyamaaw'a nĩ nzaa na mũnyao. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Bishop Doctor Joel Nzomo ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kwosana mawoni vaa kaanĩ ka katĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake kaũndĩnĩ ĩĩ ya Kitui kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, Maraga nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mũsumbĩ aemetwe nĩ kũtethya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao vaa Kenya, aivũthĩĩsya mũsumbĩ kwa kwasya kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kwĩkala ĩla ya Singapore, ene nthĩ mayo mendee kũnyamaa nĩ nzaa na mũnyao. Wakati mifugo imeanza kukufa, na hata wakati huo sasa anazungumzia wafanye mipango. Kitambo wamalize hiyo mipango, mifugo itakuwa imekufa. Anazungumzia, hiyo ni kuonyesha ya kwamba the president has no reality on the ground. We have been to these areas, we have those farmers and herders are crying, are crying, they are losing livelihoods. The president has no reality on the ground. He's talking about Singapore. Singapore, which is a mirage, and you don't even talk of Singapore when your people are dying of hunger, when your people are losing their livestock, the only means of livelihood. O wĩ o vo, Maraga ayongela na kũweta kana ũlũsani nĩ thĩna mũnene wĩkũmbĩlĩte Kenya, na nĩ kĩtuminĩ kĩu kyake kĩnene wĩtĩtye ũsumbĩ nĩ kana kũkitana na ũlũsani. Kila pahali niliwaambia, tunauliza wananchi ni nini inawasumbua. Pahali hapa kote tumeenda, iko watu wengine wanasema ile ugonjwa sugu Kenya ni ufisadi, wizi wa mali ya umma. Na wananiambia kwa, I mean, in very, very clear terms that they are electing me to go and deal with corruption firmly. Firmly. They understand that corruption will not be dealt with unless there is political will from the top. And I am promising that I will do that exactly. In fact, that's the whole purpose why I came to this election. Maraga nĩatianĩte na atongoi angĩ ma mũika, evo mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya UDM, Katu Wambua, vala maendeea na kũthuthya ene nthĩ na mũno amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Twĩ mũsavalanĩ wa kũandĩkĩthya andũ makwate kura, na nĩkĩ tũkwasya andũ meyumĩlye meyandĩkĩthye kura? Nĩ kana tũvĩndũe maũndũ ma Ũkamba, thĩna sitũ sya kĩw'ũ, thĩna sitũ sya lĩu, mathĩna aa onthe meetetwe nũndũ wa ũng'ei wa mbesa sitũ. Vijana, chukueni kura. Tumekuja kuambieni hivyo Kitui, chukueni kura. Na tumekuja kusaidia ili mchukue hizo kura, mkuwe na sauti katika uchaguzi wa 2027. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwenda ene nthĩ kwĩka kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwananga mĩlati ya maendeeo ungu wa mĩsingi ya kĩũteti kwa kwĩthĩwa kĩĩ kĩendeea kũtũnga maũndũ ma maendeeo na ĩtina. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kyelendo kũya Kangundo ĩsesonĩ ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ, nĩwaweta kana nĩ ũsengy'o kwona ateti mate na wendi mũseo wa kwaĩlĩlya ene nthĩ mĩkalĩle yoo, o ta ũu aimathuthya kũendeea kũĩva koti nĩ kenda kaũntĩ ĩkwate ilovia mbĩanu sya kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Minista Catherine Mũtanu aineena kĩsionĩ kya Kyelendo Kangundo ya ĩũlũ aweta kana vai vata ene nthĩ kũvulany'a na maũndũ ma ũteti na kũvĩngĩĩsa mĩlati ya kĩmaendeeo, kĩndũ kĩtonya kũũmĩsya mwene nthĩ maũndũnĩ makonetye ũthũkũmi mĩsinginĩ ya kĩũteti. Vai kĩndũ kĩthũku ta kwongela siasa katika projects sya county. Ketha gavana nũthũkũmĩte na eekĩa visa wa county kana visa wake vu, umanwa na kĩvũvũ. Vai maana ma etha kĩĩ nĩ kĩw'ũ kana nĩ lelũ, ũkanange nũndũ ve na visa wa county vu. Wamena gavana wa vinya, ekana na kĩw'ũ andũ manyw'e. Nĩmwonie video ĩkũsakĩlĩti kũũ, aĩ andũ mathi kwananga kĩw'ũ nũndũ vekĩĩtwe visa wa county. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kitu mbaya sana. That is taxpayers' money. Isu ti mbesa syenyu. Mwĩ vaa mũyĩtya kĩw'ũ na ve mũtongoi. Mũtongoi ũkwĩa andũ manange, nũndũ kĩetetwe wa vinya. Yĩiweta kana kĩmena na ũmaitha katĩkatĩ wa ũteti ti nzĩa ya maendeeo kana ya ũthũkũmi, na atongoi maĩle ũtetheanĩsya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Mwaĩsya mbembelete ũkũ. Aeleekana isya ikuwa ikĩmũtwaĩa andũ ma Kangundo North. Nĩw'o kana ti w'o? You know, uongozi si uadui. Uongozi si uadui. Uongozi ni kwamba etha gavana witũ Wavinya mama nũetie kĩw'ũ. Na kwenda ũkate kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ o nakwa ĩla ĩnũkya mboka numĩte ndũnyũ, ndũke na mũsele. Yĩ mwanangai, navo ve mũndũ ũte na mbesa sya kũũa kĩw'ũ ĩĩka ata? Na ithyĩ tũkĩlaa mwĩetye kĩw'ũ, mũmanye mwaema ĩsawa na ndovoi twĩtha tũivipeela yĩvo. O vu tũkatũngĩĩe kyaũ? Silango nĩ ndovoi ĩsu. Twĩtha twananga mbesa syenyu. Tiw'o? Lakini ti ithyĩ twanangie, ni uongozi mbaya. O ta ũu, aimataa atongoi namo methĩwe na ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ na kũtongoesya nzĩa ila itonya kũete maũndũ mate na kĩmena. Mũtongoi onasya andũ nzĩa ya kwĩka maũndũ. Ũndũ gavana witũ ũmwonisye nzĩa. Ndamwĩie mwalea, mwalea etha mũyĩkwenda development yakwa, mũikoke. Na kĩla ngwenda nĩ kana twambe ĩkũnĩe ĩkovi yĩmwe. Mwaamũka kwa wingĩ, masaa ala mũnatavĩtw'e, mwoka. Vala ĩngĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wake wamenda ene nthĩ kũĩva koti na nzĩa ite na ũseleke kana sya ũlũsani kenda kũtetheesya kũete mĩlati ya kĩmaendeeo. Ala me na biashara, ala me na myako, tafadhali ĩvai na paybill. Ũlũsani nĩ wa andũ elĩ. Elĩ ũu, tiw'o? Andũ mena mũnengani na mũnewa. Ekai ũtw'ĩkĩthye ũlũsani nĩ ta wa mwosi ũla woosee weka. O naku ũnengane wĩ mũndũ mũthũku. Ĩla ũũka vaa ũkaũngama ũketya sivitalĩ, ũketya kĩw'ũ, naku ndũnaĩva license ũnenganie 500. Mũmbĩw'ĩe ũtei mũkaĩva o nesa, nĩ kana mũkethĩa ũthũkũmi nũendee. Nũndũ kĩla mũndũ akathimwa na matendo make, tiw'o? Wĩa gavana nĩtũwene. Tiw'o? Kĩndũ wene na kĩngĩ ũkwathwa, wosaa kĩva? Kuma Kangundo kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwĩkĩĩthya nĩmo mavata menyu mose makekwe budgetinĩ. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Tũtambĩte ũsemba ũthyũmũonĩ, twendee kwosa maũsũngĩo na mawoni kũkonea ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kana nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Kithure Kindiki kana mo ta atongoi ala me silikalĩnĩ mainamba kwambĩĩsya ũteti wa 2027. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, mũtongoi, woni wakwa, Kindiki nĩaeke ũkenga Kenya, nũndũ kũthiũũka mainengane mbesa nĩ nzĩa ya siasa. Kwoou nĩaeke ũkenga wananchi. Paul Ndunda kuma Masinga. Endeea kũtũma maũtũmani maku kana mawoni na maũsũngĩo maku kũkonea ĩkũlyo yu tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Profesa Kithure Kindiki kana atongoi ala me silikalĩnĩ mainambĩĩsya kũtwaĩĩsya ũteti wa 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ketha nũthĩna ndũkĩ. Nature Vital ũiitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kĩtui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩitia Mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake Wakana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kũya kauntinĩ ya Kitui, Charles Ngusya Nguna, nĩwakũlya silikalĩ kũnyaĩĩkya malĩu masukulunĩ kumana na nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte amanyĩw'a masukulunĩ ma Ũkamba na kũndũ kũla mũnyao wĩkinyĩĩte. Nguna aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane mbasarĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 67 kwĩ masukulu kĩlionĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, o ũndũ ũmwe na Mwingĩ ya katĩ, ĩseso ĩla yatwaĩĩswe sukulunĩ wa imwana wa Migwane kĩlionĩ mbunge kĩu. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana mbasarĩ ya kĩmanza kya silingi milioni 67 kwĩ masukulu kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua na Mwingĩ ya katĩ, ĩseso ĩla yatwaiwa sukulunĩ wa imwana wa Mĩngũanĩ, Ngũna nĩwaweta kana walany'o ũũ nĩũkũolangĩla asyai mũkuo wa kũĩva school fees masukulunĩ kumana na maũmũ ala methĩĩtwe kw'o. Ũmũnthĩ nĩtwanengane mbasarĩ milioni 67 kũla kwĩ primary, secondaries, university na colleges ila syĩ kw'o na polytechnics, nĩ kenda syana sitũ siendee ũsoma. Na day school ethĩla ũnaĩvaa 4000 vu, nĩtwanengane 3500, kana kala kakwata mbesa ila nini. Ola mũkuo mũnene nũndũ oyu Mwingĩ West nĩenda ũtangaasa ve category ya bursary ya 2000. Oyu nĩtwambatie kĩlasi twĩ kĩngĩ, na oyu day school alimũ ala mavinyĩĩe maenda o silingi 500 kana karitainiwe sukulu. Kau nĩmathi maĩve mbesa isu nĩ kenda ĩthĩle syana isyaendeea na ũsoma. Kavindanĩ kau, Ngũna aikũlya silikalĩ nene ĩmwamba na mũvĩa wa kĩsomo kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ, kwĩtana amanyĩw'a na nzaa, na mũno isio ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũnyao ta ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba. Nĩngũkũlya government ĩvindanĩ yĩĩ kĩla mwei ĩthĩle ũtũma ala makunia 600 ĩthĩle andũ maitũ nĩmakwata lĩu, na alimũ menethĩla na stress sya kwĩka atĩ sya kũkwata nini maũndũ ala angĩ. Kĩngĩ, nĩngũkũlya ministry ya devolution na sana sana special programs maendee kwĩnza ndovoi katika masukulu maitũ, nũndũ challenge nene vyũ ya kĩw'ũ tũkwenda. Namo amwe ma alimũ anene ma masukulu maineena ĩtina wa ĩseso ĩĩ nĩmakathĩĩa kwa vanene ĩtambya ya mũmbunge ũũ kũnengana mbasarĩ kwa amanyĩw'a, maiweta kana kũkosa visi nĩ thĩna wĩthĩĩtwe ĩkũmbĩlĩte masukulu aingĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ. Parents who are unable to pay their fees due to the challenges that they are facing back at home. Most of our students hail from humble backgrounds and they are not able to pay their fees as it is expected based on the government regulations, like for the day schools who pay like 4,000 shillings to 5,000 shillings, and boarding schools, where we are paying, the parents are paying 40,000 and above, the parents are not able to clear. From what we have seen today, from what our Mheshimiwa has done today, it's a great support to our learners. Ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa imwana wa Mĩngũanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ ũtanu na ũvuũkyo kwa ekali ma ndũa ya Mbembanĩ, ĩla yĩ Ndalanĩ kũya Yatta, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ MCA wa ward ĩsu, Francis Kyalo Kitaka, e mwamba na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya kwa kũmaseũvĩsya lelũ wa kuma Kalimatula nginya sukulunĩ wa mũsingi wa Mbembanĩ, na ũla ũnatũa wĩ mũthũku na kũtambaĩkya ũkui kĩsionĩ kĩu, vala ene nthĩ aa manalasimĩka kũkua masandũkũ kwa kũtũmĩa moko ĩla mena mathiko ma endwa moo. Ben Mosao nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ aya maineena na andĩki ma maũvoo nĩmakathĩĩe ĩtambya ya MCA wa wodi ĩno ya Ndalanĩ, Francis Kyalo Kitaka, vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwa kũmaseũvĩsya lelũ ũyũ, maiweta ta manathĩnĩkaa mũno yĩla mena syathĩ ta sya mathiko, nĩkwĩtha manalasimĩkaa kũkua mĩĩ ya endwa moo kũtũmĩa moko mĩendo mĩasa. Nĩmatũkũnĩie wĩa tũtaawona kũũ nthĩnĩ ya myaka 50. Nĩna myaka 50, na noonie ũndũ ndaawona. Nĩkwĩthĩwa lelũ tũnaendaa na maaũ, o na tumĩtye iatũ, nũndũ kwitũ kwingĩ tũinakĩlaa nĩ maliko. Mota tũnasyĩw'ĩlaa kalakala ivĩtĩte itoka kũũ Mbembanĩ, na tũi na ũtanu mũnene nũndũ wa madamu witũ Wavinya. Mũndũ mũka ũsu ndatwĩkie nesa mũno, nũndũ kuma ĩtasakũie atongoi na ĩtũkũie, nĩndĩ twonie mũtongoi ena Francis Kitaka, na nĩngĩ twamatũnga tũyonie o na ndeke ikalandĩaa vaa, nĩkwĩthĩwa ithyĩ nĩtũkuĩte maiti na moko anake makoswa aingĩ, nĩ kenda ngalĩ vala yatiĩlwa matũkuĩe matethanĩtye ta mindo, ta mũsalaba wa Katholeki. Ĩngĩ ene nthĩ aya meweta ndambũka kĩsionĩ kĩu nĩsyĩthĩwa iyaĩla kwa kwĩtha lelũ ũsu ũnalindĩkĩte, nĩ makuthu kũvikĩa kũema kwĩsĩlĩka. Nĩna mũyo mwingĩ mũno ta nĩ mwĩkali wa vaa kĩsio kĩĩ kya Mbembanĩ, nũndũ wa kwĩtha tũconnectĩtwe lelũ ũla ũtũconnectĩte kuma Kalĩmatula yu mbaka Mbembanĩ Primary. Lelũ ũtanaĩ ũvĩtĩka vyũ nũndũ wa ikuthu na maliko. Na ĩndĩ twĩna mũvea mũnene mũno kwa Mheshimiwa witũ Bwana Francis Kyalo Kĩtaka, ena Ngavana Madam Wavinya, nũndũ wa ũtũseũvĩsya lelũ ũtanaĩ wĩsĩlĩka. Ũnasiasya wĩ vaasa ũkethĩa ona ndwĩmanya kana vaa ve mĩsyĩ, lakini yu ĩ vatheu na lelũ ĩ mũseo vyũ. Kũseũvw'a kwa lelũ ũyũ nĩkwakathĩĩwa vanene nĩ amwe ma atwai ma tũmota twa bodaboda kuma kĩsionĩ kĩĩ. Aya, vaa vainatũaa na lelũ, unaweza ĩthĩa twĩkua customer, ikauma ikaia maaũ. Lakini ngwona Wavinya nĩmekie nesa lelũ wa Kalĩmatula to Primary Mbembanĩ. Ngwona na nĩmatũtethisye, Wavinya na Kĩtaka, Ngai amatethye. Kũinga syĩndũ, kũinga makasya, kũkua mbemba mũingo ya kũete ngalĩko ĩno ĩngĩ. Tũnaĩ na thĩna, na yu kĩao kĩu nĩkĩtũtethisye mũno vyũ vanene. Ĩngĩ nĩngũmatũngĩa mũvea Wavinya na Francis Kĩtaka nũndũ wa kwĩ mĩsyĩ kũu ĩtaakinya ngalĩ kuma ĩla yaakiwe, kana kũkua simiti na kũkua tũtete na moko. Ĩndĩ yu tiacha nĩ asanti kwao. Nomo twatũngĩte ĩngĩ woo kĩvĩlanĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya amanyĩw'a maũndũ ma kĩsomo, sukulu wa Kalwĩla Comprehensive nĩwakwata ilasi itano sya kĩ-ũmũnthĩ, vamwe na ovisi mũlati ũla ũtũmĩĩte kĩmanza kya silingi milioni 20, na ũla ũtwaiwe nĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Naitũ twĩsoma tũsome mbiti kaka. Amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Kalwĩlwa, ũla wĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, nĩmatetheka vanene na ilasi itano imbya, ĩtina wamo kũsoma na mathĩna manene meisomea ilasinĩ sya ndaka kwa ĩvinda ĩasa. Amanyĩw'a asu makwata ilasi itano imbya, maovisi ma alimũ, syoo na ndovo ya kĩw'ũ, vala ilasi syĩ na capacity ya kũkwata amanyĩw'a 40 kĩla kĩlasi. Ainengane ilasi isu, Nicholas Mũlĩla nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko na kũkĩlya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Kitui. And to be able to transform lives together with our people. And that is why I'm very proud to be here today. And our foundation has done a lot, a lot of things. And we do this not in areas where we have network, like here we don't have network, but we do it everywhere because we believe in transforming lives. We believe in, you know, not leaving anyone behind. And I can say that over the years, not less than 300 million on just schools in Kitui. Just schools in Kitui. Mwalimũ mũnene wa sukulu nĩwaweta kana amanyĩw'a manethĩĩtwe na mathĩna manene ma kũsoma ilasinĩ sya ndaka kwĩvo kũvinyana na kũingwa nĩ mbevo mũno. According to infrastructure, when I came here, we had so many challenges with the infrastructure. As those who came here during the launching of this project, before we had this one, the school looked a bit ugly. But let me say, God is good all the time. Now we are very proud to have these structures, very nice ones. In the class very spacious, the administration block very spacious. Yu nĩwaweta kana kĩsomo nĩkyo kĩnengetwe mwanya wa mbee vamwe na maũndũ ma ũiiti. And besides this particular school, just across here, Mama Malia, we are finalizing a school there, and we'll be launching it soon, of about 60 million, and I think they were in a worse situation than you. Across the other side, we have Kithumu 1. Kithumu 1 is in Mumoni sub-county, which has also been finished. Just want to say thank you. Nũndũ wa, first of all, alimu wa skuli ĩno, walimu wetu, asanteni sana. Nataka kusema sasa kazi yetu ni kama imeisha. Kaidi mũtavye, ona mwalimu ũkethĩa aseũvĩte ata, ata, na tũilea nao kũkwatana na mwalimu, syana sitũ isoma nesa, nĩw'o kana tiw'o? Nĩw'o kana tiw'o? Na asyai naitũ, na twĩvata na kwĩka ũu mũno, twĩvata na kũkĩla kwakya, tũitũma syana sukulu, ona tũikĩvundĩsya maũndũ maseo. Nĩ lasima ĩtũkũne wĩa witũ ta asyai, ti ũw'o? Mũtethye, amũsũvĩe, na aimwongeleela ingĩ mbingĩ. Ũtethyo wa ilasi itano, ndovo ya kĩw'ũ, syoo na maovisi ma alimũ wakua kĩmanza kya mbee wa silingi milioni 20. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atandĩthya elĩ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwatĩkana na mavĩtyo kwĩtha na malĩ ya lato wa silingi milioni 1.7 ila makwatie kwa nzĩa ĩte kũeleeka. Mavikĩte mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Mombasa, Senior Principal Magistrate Eric Otieno, Nathan Atig na Ishag Ahmed nĩmaleana na ĩkoani yĩu. Koti ũũ nĩwataviw'e kana mwaka mũvĩtu matukũ 31 mwei wa 12 nĩmakwatie mĩio ĩsu kuma kwĩ kambuni ũmwe vala ĩtina wa kũmaandĩkĩa kyeki kyeethĩiwe kĩna mathĩna. Angelina Mose na maũvoo. Asilĩlwa aa elĩ nĩmawetwa kwĩthwa ta moosie mĩio ya kĩmanza kya milioni 1.7 kuma kwĩ hardware ĩmwe, vala ngalĩko ya ũsikatani ĩkũelesya kana ĩtina wa kwosa mĩio ĩĩ nĩmavikĩie kũandĩka kyeki na kĩla ĩtinanĩ kyavikĩie kũlewa kana kũlea kwĩtĩkĩlĩka. No, sijapeana. Produce from mkono, she's not present in court. Yes. Okay. And then you sit down, you bring the accused here, we agree on terms of payment to be paid to them on an arrangement that now they give the two advocates, you and me, and the complainant and them on the terms of payment. So that we don't start hearing something that is not. Tumeelewana? Actually, Your Honor. So those are my thoughts. So I'll hold something. Okay. Yes. Not the 100,000 for sure. So I'll hold something. Just. So much of that, Your Honor. Ngalĩko ya ũsikatani ĩngĩ nĩkũelesya kana mũsikatani wa ĩkoani yĩĩ avikie kũlivoti ĩtina wa kyeki ĩsu kũlea kũanĩĩa, ũndũ ũla wasukumĩisye ũkunĩkĩli na kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa elĩ asu, vala elĩ aa mavikĩie kũleana na mavĩtyo asu. My clients have, we can even afford those evidences that have been paying almost to 19 million, Your Honor, doing business together. In the spirit of doing business together, Your Honor, this court should at least. I have something in my mind. So, Mũsili wa makoani kotinĩ wa Mombasa, Eric Otieno, nĩwavikĩie kũmalekya elĩ aa kwa bondi ya kĩmanza kya silingi milioni 500 kwĩ kĩla ũmwe. We will be praying for appropriate bail and bond terms as per the bail and bond policy guidelines, and we invite the court to take notice of the seriousness of the offences that they face and also the amount said to be obtained. Kindly apply the principle of proportionality when you exercise your discretion on bail and bond. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũvĩla wa mathangũ waĩ mũyo, nyie na Mũtiso twawĩtaa katani, ĩndĩ Kalekye awĩtaa katũlyu. Vaa nĩvo inengo syeeyonanasya mũthenya keteme. Mũtiso aĩ kĩnengo, nake Kalekye aĩ mũna nũndũ akotaa malenyũ naitũ. Twĩ atatũ twaĩ na ndoto, ndoto ya kũthaũkĩa timũ sitũ, na Ngai atũtethya tũyambata Ũlaya. Ĩndĩ yu ko Mũtiso nĩmatwaanie na Kalekye, na ndoto yoo ya ũthaũka mũvĩla yathela mana. Nĩasya atĩĩ, Ũkamba twĩ inengo, ĩndĩ twalea ũsyĩmĩa, tũkekalaa tũyasya, yo nĩkĩ no Wanyama kana Olunga, na ti Mũtiso kana Mũtũa? Nĩkĩ ne Adhiambo na Atieno, na ti Kalekye kana Mũtindi? Ĩndĩ nĩkĩ? Kyaũkethya na nathokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kuzo. Twambĩlĩlye na lingi ya Kenya Premier League, vala mathaũ asu meĩthĩwa mailika raundinĩ ya 21, vala mathaũ kauta meĩthĩwa maikinywa. Mũandĩki witũ Captain Namba 2 nũtũmbanĩsye walanĩ wa mathaũ asu kuma linginĩ ĩsu ya Kenya Premier League. Safi, eka tũkunĩkĩle mathaũ me kĩvathũkangany'o nthĩnĩ wa Kenya Premier League, mathaũ ala mekwĩthĩwa mekinywa vu mũthenyanĩ wa ũnĩ, na nĩ kana Kariobangi Sharks ĩkethĩa ĩkomana nĩ mwana kya Mathare United nthĩnĩ wa kĩwanza kya Police Sacco Grounds. Shabana methĩa maikomana nĩ mwana sya Tusker nthĩnĩ wa kĩwanza kya Gusii Stadium. Murang'a Seals makomana nĩ mwana sya Bandari nthĩnĩ wa kĩwanza kya SportPesa Arena. Nairobi United makomana nĩ mwana sya Bidco United nthĩnĩ wa kĩwanza kya Ulinzi Sports Complex. FC Leopards makomana nĩ mwana sya Posta Rangers nthĩnĩ wa kĩwanza kya Nyayo Stadium. Wa kyumwa, mathaũ aa makethĩa metw'ĩke na vala imwana sya Police FC ikakomana nĩ mwana sya Bomet nthĩnĩ wa kĩwanza kya Police Sacco Grounds. Mara Sugar makakomana nĩ mwana sya Ulinzi Stars nthĩnĩ wa kĩwanza kya Green Stadium Awendo, na ĩthaũ ya mũthya ĩkakoni mwana sya Gor Mahia nĩ mwana sya KBC nthĩnĩ wa kĩwanza kya Nyayo Stadium. Nĩ livoti ya Mũtongoi wa Nzani, nyie ũmbĩtaa Captain namba ilĩ mongoni. Mũvea Captain namba ilĩ kwa ũkatina vanini, na ĩndĩ eka no sendeke nĩvũĩle yalatani ya Ũlaya vala lingi ya Ũngelesa nayo ĩkwĩkwatiwa kũendeea weekend ĩĩ, vala mathaũ 10 methĩwa maikinywa saa 12 mũthenyanĩ wa ũnĩ. Imwana sya Aston Villa ikekĩana mbũanĩ na imwana sya Leeds United. O masaani asu Brentford mathaũkye imwana sya Brighton. Chelsea namo makethĩwa makwete ũeni imwana sya Burnley. West Ham United namo makathokya imwana sya Bournemouth, na ĩndĩ saa 5 sya wĩoo imwana sya Manchester City simanthe poindi 3 kũthengeesya mwanya woo katĩkatĩ wa Arsenal, vala makethĩwa mathoketye imwana sya Newcastle United kĩwanzanĩ kya Etihad. Saa 11 nĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa, imwana sya Crystal Palace ikathokya imwana sya Wolverhampton. O masaani asu imwana sya Nottingham Forest ithokye imwana sya Liverpool. Sunderland namo makethĩa mayĩkĩana mbũanĩ na imwana sya Fulham. Saa 1:30 imwana sya Tottenham Hotspurs syambĩlĩlye ũthĩni imwana sya Arsenal vala makathaũka namo saa 1:30 wa wĩoo. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya imwana sya Everton ithokye ngũmbaũ sya lingi ya Premier maita kauta Manchester United mũthenyanĩ ũsu kĩwanzanĩ kyu kya Goodison Park. Na ĩndĩ ĩtina wa ũkatina vanini, twĩambĩlĩlya na Kenya Premier League, vala twakwatĩanĩa nake captain, na ĩtina nĩtwosendeke twavũĩla yalatani ya Ũlaya, vala twakunĩkĩla lingi ya Premier ũndũ yũthaũkwa weekend ĩĩ. Nĩnoosandeke ĩngĩ na navũĩla nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, nĩ Mũtongoi kĩwanzanĩ kana Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩthĩwa naku Rockefeller Mũtua, vala na ũtambalũkyana nakwete maũndũ aa ma mathaũ. Mwĩai atũandĩkĩa ĩtwĩthĩanĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, vala tũkethĩwa twĩkwete kĩlungu kya mathaũ kana Mũtongoi wa nzanĩ. Twĩ nake mũndũ wĩtwa Coaches Kĩlũ Mwene. Kwa oyu nĩ ũtia mokonĩ make mũndũ wĩ Mbeti Mbeti mũminũkĩlĩlye ũvilingi wa maũvoo. Mwĩai atũandĩkĩa ĩtwĩthĩanĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũũ nĩ Rockefeller Mũtua wĩna ĩvinda mbĩte kuzo. Twambĩte kwinĩĩa maũvoo maitũ, we nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Kithure Kindiki kana atongoi ala me silikalĩnĩ mainamba kwambĩĩsya ũteti wa 2027? Kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, ũmwe akasya, woni wakwa nĩ kana ndikwĩtĩkĩlana na ũneeni ũsu wa Kindiki nũndũ masiasĩte mũno vyũ. Eĩtwa Kaluma Malinge wa Ngũũtani. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩ mũvea nũndũ wa ũkwatĩana naitũ tũũmanyĩthye. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Syaũngama saa 3 nĩtũũsyokethya tũũmanyĩthye. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini isionĩ imwe, sua ũvyũvu yambataa kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini, sua ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvika 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kũkũsĩĩwa kĩseve, sua masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvika 27, na mbua nini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩwĩoo. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na nundu, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvika 26, na mbua masaanĩ ma kĩwĩoo. Kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kũkũsĩĩwa kĩseve, na sua ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvika 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.